Di eselon 3 kan menteri pih kan bagiannya. Nyan soe nan si Safrizal ureueng nyang ka jeuet keu PJ nyan. Nyan jih kan bagian perbatasan ni mak broken jih. Dirjen perbatasan jih. Awak peutupat. Meunyoe jih ureueng Aceh dirjen perbatasan. Hai dirjen kan dibeuet menteri. Na sidroe menteri nyan, menteri dalam negeri ureueng nyan kan si Tito kan. Tito Karnavian bekas Kapolri. Iji di yup jih nyan na dirjen tujoh boh dirjen. Dirjen perbatasan, dirjen Otda, pemerintah daerah. Dirjen lingkungan hidup, dirjen perbatasan, dirjen politik, mandum tujoh boh na. Plus uroe nyoe nomenklatur jih tamah jeuet 12 boh dirjen. Nyan eselon 1. Dan teupeu pangkat jih nyan peuet D mandum. Jadi nyan Teungku Safrizal soe nan nyan, Bang Safrizal nyang jeuet keu PJ uroe nyoe. Nyan bagian perbatasan, ni tiap nyang sigoe bajih peuet boh pulo ka icok lé Medan, hana ipeutupat goe. Bèk jak peugah haba jak peutupat Aceh jih, meupeuet pulo ka icue lé Medan hana ipeutupat. Pulo banyak. Na pulo peue nan? Pulo Ular, Pulo Seribiak, pulo peue na dua boh teuk pulo. Nyan lôn hana lôn jeuet karang. Peuet boh pulo ureueng ka icok lé Medan, hana ipeutupat jih. Nyan gohlom nyang meutuléh peue aturan watèe peugah bak MoU peuté Meuntroe Malik nyan aturan 1 Juli, peraturan 1 Juli 1956. Dua boh kabupaten teuk harôh icok u Aceh. Kabupaten Langkat, Tanah Karo dan Asahan, lhèe boh. Nyan sebagian kota Medan tu itamong u Aceh seubeutôi jih. Meunyoe nyan ipeutupat, pakon 19 thôn hana ipeutupat kok. Hah? Man peue tra nyang neuharap bak ceurapée bulut dua boh keulompok bunoe. Nyan kan ceurapée bulut, nyan ceurapée bulut jih hana watée peutupat kok droe lé bulut. Ha, muboh manok mirah miah mitah hana itupat jih. Saba droe ka sijuek. Nyan tong, lagée tikoh téng. Lôn kira supaya jeulaih, pilkada di Aceh hana menguntungkan perjuangan bagi bangsa Aceh dan beujeuet keu catatan bagi geutanyoe, sehingga antusiasme ureuëng terhadap pilkada nyan, meunyoe geutanyoe carông, minimal tapeutreun demo nyan, jeuet sahan secara jih. Dan geutanyoe bék peugah-peugah boikot. Boikot nyan melanggar ngon huköm sipa-i. Meunyoe tapeugah golput, na huköm nyang melindungi golput. Nyoe harôh dimainkan oleh ureuëng-ureuëng carông, aktivis, mahasiswa, pergerakan, bermain ini. Pakon hana demo, hana sapeue di Aceh nyoe? Hah? Idong ka cikok abah-abah lôn peugah. Pakon? Karena memang hana lam jiwa jih, hana lam até jih. Keupeue jak peugah? Keupeue lagée tatulak geureubak jih, hana geureubak jih tatulak jih, hai jak. Meunyoe moto hana payah tulak jih, na meusén jak keudroe. Nyan persis lagée tatulak geureubak rot seupôt. Habéh minyeuk teuh habéh. Hana ijak jih. Pak habéh teunaga, habéh dia. Lôn kira menjadi catatan bagi geutanyoe, lôn lakée meu'ah kon peurunoe nyoe sharing. Nyan mandum persoalan nyang na di Aceh nyan. Hana makna sapeue DPRA nyan, hana makna gubernur nyang teupiléh nyan, dan nyang geukheun pemerintah nyan antara pemerintah, antara DPR dan gubernur sipa-i, nyan geukheun pemerintah. Di dalam sistem ai kheun musbida plus. Jadi musbida plus nyan geukheun pemerintah Aceh. Dengan pedoman jih, UUPA, ujong urang peungeuet Aceh, tetapi uroe nyoe ka dilanggar, ka dihina, ka dipeukheun, alah, hana diboh yum lé KPU. Nampak? Karena keputusan KIP bahwa si kelompok si Bustami nyan ijih tidak memenuhi syarat. TMS, tidak memenuhi syarat. Dibalik jeuet keu memenuhi syarat. Gara-gara masalah undang-undang pemilu nyang tapeugah malam baroe beuklam na lôn peugah haba bak TikTok droeneuh Teungku Gubernur. Ya kan? Undang-undang nomor 18 tahun 2006 bahwa setiap calon kepala daerah atau calon gubernur harus di depan DPR menandatangani kesetiaannya menjalankan UUPA dan MoU. Padahal MoU hana, hanya kan propaganda awaknyan. Tapi pakon tabahai lé geutanyoe nyoe? Karena di sinan deuh bahwa keputusan KIP nyang nan di independen nyan mandum dianulir. Arti jih, UUPA nyan uroe nyoe hana yum di mata Jakarta melalui jaroe gaki jih nyang geukheun KPU pusat. KPU pusat nyan kon presiden. Meu presiden mantong hana terjun tangan, tingkat KPU mantong jeuet dibeuh undang-undang PA nyan. Peue tra jih nyang iberjuang awaknyoe? Peue tra jih nyang iteken? Sedangkan Undang-Undang Nomor 7 tahun 2024 nyan jeuet cuma calon gubernur, calon bupati, seluruh calon pilkada, peue keu bupati, peue wali kota, peue keu gubernur, jeuet dipeugah ateueh matrai saja, hana meucéh dikeue DPR. Nyan kan penghinaan terhadap undang-undang PA nyang dilakukan oleh KPU. Kon cuma presiden, tingkat KPU mantong hana iboh yum. Peue tra nyang diberjuang lé awaknyoe? Makanya kan pembohongan. Pembohongan, penipuan terhadap rakyat Aceh nyang fanatik buta. Lagée sidroe teungku bunoe nah. Geujak lub.